We've worked with Fish for Food Security projects in Eastern Province for 3 good years, and my experience has been extraordinary. We have seen the DMCs, which are called Dam Management Committees, being built with capacity building, which was not there in the past years. So today, we are able to see the fishery resource being protected through the leadership which has been installed in communities surrounding dams. Project ya GIZ niyotiphunzitsa zinyinji zetenze tisaziva zosamalira nsomba kuti tankhala wophunzira nkhani ya luso ya kombe nezo tenzoziva lini kusunga makombe kuti 2.5 niye kusunga nsomba kuti ipitije mtendere kuno tenzongoziwa kutola ma 1.5 na masikito etenzosebenzesha. Mapindu yomwe nipezamo pa damu iyi, tikagwira somba tipita ukadya kunyumba kuja tithandizika ndithu, mathupi athu yakhala yomasuka ndithu, tumatenda twambiri situpezekamo, komanso vana anaphunzisa bwinobwino, komanso sapezeka mavuto aliyonse kuti ayi kusukulu kufuna kakuti kasowa kapezeka bwinobwino. Komanso pamodzi na family yanga yomwe yonse iliwoneka ndithu mumtendere kuti chitukuko chilupezeka ndithu pakhomo pathu pa mafamili yathu yonse kapena area yathu yonse ino yakuno kwathu. Na GIZ pamene vanabwerabwera kuno kudera kwathu tinaphunzira vambiri kuti tifunike kudalira chabe vinthu vamene tili navo vimene vingatipase thanzi. Tinathandizika mu community ngati munthu afuna kuti kapena ichi chinthu ningachipike bwanji makamaka nsomba, vamabwera na kuvaphunzitsa kuti nsomba ngati mfuna kupikira vana muyiyanike then muyisinja powder musakaniza na tunga basi muwaphikira porridge, imapasa thanzi yambiri. Komanso vanthu vamamimba vamathandizika chifukwa chakuti vamakhala na thanzi ya bwinobwino. So kuno community kwathu vaziva maningi tanthauzo ya nsomba. Pagulu lathu ili palinso ma trainer of trainers omwe aphunzitsa za financial literacy. Sono zonse izi zathandizira gulu izi ankhale GIZ itapita nzeru zakhalako kuti tikaone kuti damu ntchito ya damu ikapite pasogolo. Koma ichi chiyembekezo chasu GIZ tenzoganiza kuti ipitirire pasogolo mba kulingana nthawi yakwanira koma tenzo ikondweresa kulingana na maphunziro akutipasa. Koma yakine topempha soti ku department ya fisheries awo tiphunzitsa mphenampena kulingana ndi boma itili nayo. Just want to thank GIZ for the recommendable job which they did in our province, and we wish to see them once more bringing us more and more projects so that we can have more security in terms of food.